Eesti loodus on ikka nii tavaline. Kas on üldse Eesti loodus üks asi, mille üle võiks uhkust tunda? Aga ütle mulle üks asi, aga midagi sellist, mida ma varem kuulnud ei ole. See on väga lihtne. Luhad. Näiteks Kasari luht on ainulaadne kogu Euroopas. Luht? Mis asi see on? No, luhad asuvad jõgede kallastel. Ainult, et kevadiste üleujutuste ajal jäävad nad vee alla. Aga siis on jõed kõige laiemad, jah? Kuule, toome kruisilaevad kohale. Turiste tuleb nii, et robiseb. Kasari jõe ääres laiub Euroopa üks suuremaid lageluhtasid. Luhtade kujunemist on mõjutanud inimene ja loodus koos. Luhad ehk lamminiidud on tekkinud lammimetsade maharaiumise teel. Luhtade eripäraks on üleujutused. Veehulk jõgedes on suurim kevadel, kuid jõed võivad üle kallaste ajada ka tugevate vihmasadude ajal. Vesi toob lamminiitudele setteid ja tänu sellele on pinnas väga toitainerikas. Nii kasvavad luhtadel lopsakad taimed. Eesti luhad on üpris heas seisundis kui võrreldes näiteks Euroopaga. Et meil on säilinud üks päris suuri luhaalasid ja enamus luhtade kaitse hetkel toimib nii, et kõik need suuremad luhad on meil looduskaitsealadel. Ja seal on oma kaitse režiim ja kaitse eeskirjad. Ornitoloog Leho Luigujõe on koos kolleegidega jälginud rohuneppi. Lindu, kes Eestimaa luhtadel nii pesitseb kui ka toitub. Mujal Euroopas on rohunepp ammu kadunud. Me uurime rohuneppi elupaika, seda eluareaalid, kus kohas ta elab, kohas ta toitub, kus kohas pesitseb ühesõnaga, et anda just nimelt majandajatele nüüdsed juhtnöörid, et kuidas paremini luhta majandada, et see liik meil säiliks. Luhad ilmestavad ka Kesk- ja Lõuna-Eesti loodust. Jõed ujutavad üle suurem osa alampedi ja looduskaitsealast. Ja neid, kellele siin elada meeldib, on rohkem kui arvata võib. Ei mitte inimesi. Neid jääb luhtade lähedal vähemaks. Kuid lisaks lindudele meeldib siin kaladele. Üleujutatud niidust või vanajõest paslikumat kudemispaika ei leiagi.